Bǿì we pèmènvm chv̀ngmaq, dvni rá tiqkvt mòngkà ciq tiq taqkèní vdè pvlacè nònggùn lushìlv́m shvgùn zaywaq vsø̀m tut svng dvshvng mvyønge. Vshv́ng vjú røt kà, Gvrayí ngà svng dvshá èlung rì kadvngshi luq ráì, ngà svng vtuq vsvng mème bung lúngì. Angmaqí ngà svng, ang svng Gvrayí màdvbvng bǿà wae. Iwe Gvrayí nà nø ngà gv̄lshìlv́m dvrá èí nø, ngà svng shvringshu hvngshu èíe. Ngà shaq mèí Gvray svng vkøp ke, ang shànshér mvrù kèní ngà svng nàtv́n dvkngà. Ngà nø yøpmv́m à nøng gø, Gvrayí ngà svng tuq èbù rvtnø, pàmvrà vshvt lúngà. Ngà svng vtùlv́m rvt vsvng angmùn ngà gùrhøm dvtǿnshì nìgø ngà màshvring. Ngà Gvrayí èbúng ngà svng shèlutnà, ngà ngv̀nshà rì svng mvwā nàpvt ò nø, vsvng mvgv́mrì angmaq shvnghúng èrø̀n làò. Gønshaq shvlut lùng nø Gvrayò íe. Nà shvmv́n kà nø nà bashà rì mvdv̀m laq vl. Jø̀mciq rì ètá lúnnøng we shvngbe svng Gvrayí laq èshvmv́nnøng.